Kulandireni ku maphunziro athu alero tikupitiriza ndi buku la Daniel ndi chivumbuluso. Okay, so takhala tikuona ndithu chiyambi cha zinthu tadusa buku la Daniel lonse koma monga takhala tikunena tangokhudza ndithu pa surface kapena tangoyepula chifukwa chonena kuti Bible tiuza ife natino pali zizindikiro zingapo zimene zidachitika mwapita nthawi. Choyamba Mulungu anatiuza ife ku Daniel chapter 12 nena kuti pamene tikupita mwapita nthawi nzeru zachuluka. Osati nzeru lawo panga magalimoto AI chani inde iyo ni gawo lina koma gawo lenileni ndoti nzeru zokhuza chani buku linasindikiza la Daniel ndakuti no anzeru azatembenuza ambiri ndi kuwala ngati thambo ena ngati nyenyezi koma ochimwa sazaziwa ndi tikaonanso Yesu anafotokozana kuti no koma mumapita nthawi uthenga wa ufumu ufunika utani ulalikidwe. Okay, so ndi pamene tikuvesesa kunena kuti tikamakamba za uthenga umene ukulalikidwa mumapita nthawi ukukhala wa ufumu inde tinaona kale ufumu wa Yesu Khristu ndoti no yes akukhala mwandani mwa ife koma tionanso gawo lina lapadera unena kuti no tikamafotokoza za ufumu tikukambanso zokhudza kwambiri uthengawo mmene ufumu utapambane. Tinaona ndano ku Daniel chapter 7 pa chiweruzo cha mafumu awiri ufumu wa Khristu ndi ufumu wa Satana, right, wodzera mu chirombo. So mafumu awiri afunika akhwime ndithu aonese zipaso zake. Okay, zimene zikachitika ndi kuti mapeto atani afika ndipo ufumu wa Mulungu ufunika upambane nikuona kuna kuti uthenga wa ufumu ufunika utani ulalikiridwe, right, koma ulalikidwa mu context yanji ulalikidwa mu context ya Daniel ndi chivumbuluso makamaka pamene tikumalizisa nthawi ya pa dziko lapansi pano. Now mangufuna unena kuti tikamakamba kwambiri za Daniel ndi chivumbuluso anthu ambiri amankakamira pa chirombo, right, koma noni mafuna kulimbikisa unena tuno si vumbuluso la chirombo ndi vumbuluso la Yesu Khristu. So zomwe titakhale tikuona maphunziro athu tiziona Yesu yekha nthawi zonse. Okay, tizitha kumuona Yesu ndithu osatiso kuonanso zina. Right, ndikukhupera lisa kutha kuona screen yangayo. So tadusa chivumbuluso chapter 1 apa tikulowana mu chivumbuluso chapter 2. Okay, so lero tiona mpingo umodzi wokha. So wiki ina iliyonse ndiyese sati at least tiziona mpingo umodzi. Okay, tiziona mpingo umodzi ndeti mpaka ma wiki 7 iyi ndiyo yamba, right, ndikupanga zimene zifana ndifuna tuno tikhazikike inde pakumvesesa kuti mpingo ndi yani. So lero ndifotokoza pang'ono kuti mpingo umayenda bwanji, right, next week ndidzafotokozanso pang'ono kuti mpingo umayenda bwanji. So ndikamafotokoza mpingo umayenda bwanji ndizikhala tikulowa kumpingo. So apatu kamba ndi Ephesus ndikamazafotokoza za Smyrna ndidzafotokozanso pang'ono mpingo umayenda bwanji na ndidzafotokoza za Smyrna ndikamazana za Sade choncho mpaka umalisa ndi Laodikaya. So tisanambe tiseke maso tipemphere. Ambuye ife athokozana padera ife chisomo chimene mwatipasa, we pray kuti mutisisimuse mutipase ife mphamvu ndi kuti pasaso kuthekera kukuti tikakomane pamodzi ndi abale amadera osiyanasiyana mutidalitse ife tonse pamene talekana kuthupi koma kuzimu tili amodzi muzina Yesu Khristu mpira, amen. Alright, so ichi tikuchikambachi mipingo isanu ndi iwiri ndi chani. Okay, choyambirira tifunika tizindikire chinthu ichi tinazona last week koma mungokumbusana ku school tisanambe kuphunzira lesson yaso vano timafuna tikumbusane kuti ena mwina patalibepo ena anamva koma sanamvesese, so timapanga zimene zidala. Alright, so tione ndi chivumbuluso 1 verse 10 akuti chani ndeni mafuna munthu ena akazindiwerengera. So wina atiwerengera akuti chani wenepo Verse 10. Ndipo ndinagwidwa ndi mzimu tsiku la Ambuye, ndipo ndinamva kumbuyo kwanga mawu akulu ngati alipenga. Ndipitirize? piriza Ndikuti chimene upenya lemba m'buku nulitumize kwa mipingo isanu ndi iwiri, ku Efeso, ku Smyrna, ku Pergamo, ku Tiyatira, ku Sade ndi ku Filadelfiya ndi ku Laodikaya. 12. Ndipo ndinachewuka kuona onena mawu amene adalankhula ndi ine, ndipo nditachewuka ndinaona zoyikapo nyale zisanu ndi ziwiri zagolide.
Ababa chuchitika nchoti yo Jess, this is the Chichwa service, so unless you understand Chichwa, you're still welcome to be part of us. All right, so tikuvesa kuti yana baba ara anagwa mujani munzimu tsiku la Ambuye ndipo ara anabva kumbuyo kai lichilipenga. So tinaona kai kuti no tikamakamba za tsiku la Ambuye sitikamba za tsiku la sabata kapena tsiku la mulungu limene anthu amapemphera, right? Koma tikukamba za tsiku limene likukhudza ndithu zonse za msogolo. Tikukamba za tsiku limene likukhudza inu ndi ine, right? Kunena kuti pamene tupita mumapeta nthawi tikufika ku tsiku la chani la Yehova. So tsiku la Yehova ndi nthawi imene panopa anthu amathawa panga chinenso kutukwana mulungu, panga filimu onyoza mulungu, right? Mwana tsiku la Yehova ni tsiku limene mulungu atazionesere yekha, right? So akuti atamva chilipenga kumbuyoku ndimuzati iwe Yohane zimene utamve ulembe ku mipingo isanu ndi iwiri ulembe m'buku. So mipingo isanu ndi iwiri inalipodi yeniyeni ku Asia Minor inepo 7, right? So tona chithunzi ndi zithunzi za maiko achifate maikowa madera amene anali ku Asia Minor alipo mpaka lero, right? So analembadi ku makalata ku mipingo imeneyi kwa Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sarde, Philadelphia ndi Laodicea. Okay, umu ndimene mipingo imaonekera pa map. Okay, ndipo atacheuka anaonapo chani chithunzi imechichi wina atayima pakati pa nyali isanu ndi ziwiri. Okay, wakukhala ndi nyenyezi m'manja mwake mpeni kukamwa kwake. So izozo tinaziona last week, koma tawerenga pa verse 19 ndi 20 ati chani wina atiwerenge. Verse 19. Chifukwa chake lembera zimene unaziona ndi zimene zilipo ndi zimene zidzaoneka mtsogolomo. Verse 20. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Apa patuza kunati no nyenyezi zisanu ndi ziwiri zili m'manja mwa Yesu, right? Ndi chani? Ndi angelo, right? So nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndi angelo. Okay, so tipitizeni. So nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndi angelo akumipingo isanu ndi iwiri. So zoyikapo nyalizo ndi chani? Zoyikapo nyalizo ndi mipingo isanu ndi iwiri. So tikuona no nyenyezi zili m'manja mwake mwa Yesu. Tinaona kale last week now no nyenyezi zikuyimira chani? Anthu ake oyera mtima, right? Mipingo isanu ndi iwiri ikumira mpingo wonse kwa tunthu 7 ndi complete. Okay, so utunthu wonse wa mpingo wa Mulungu kwambira nthawi ya aneneri mpaka umapita nthawi. Angakhale kuti no mipingo inalipo 7 literally ukayona inalipo 7, koma tiona no chivumbulutso chikuzikamba zinthuzi mwachindunji uwunikira onera no umapita nthawi Yesu Khristu ali pakati pa anthu ake kwambira nthawi imeneyi imene akuona masomphenyawo kufika nthawi umapita chani anthawi. So mipingo isanu ndi iwiri ikuyimira zonse zimene tizazione kwambira nthawi ya Yesu imene anasiya atumwi kufika umapita chani anthawi, right? So tiona nayo kuti no mipingo idi ndithu ikuyimira zonsezo, ikuyimira ni mipingo imene inalipo literally wanso mipingo iyi kuiona so masomphenya uzimu. So tiye ting'ona kuti no nyali zisanu ndi ziwiri zikuyimira mpingo wa Mulungu kwatunthu amene akuyenda pakati pamene undani ndi Yesu. Pa Yesu ananena zakhala nanu mpaka umapita chani mapita anthawi. So tiye tionene pamenepa Daniel 12 verse 3 ndi 4 ndi amene akutisindikizira ife zachonadi cha nyenyezi zimene zizi. Nyenyezi tinaona ndi angelo, koma ndanena kuti angelo amene sakuyimira angelo amene timaziwa, koma angelo amene akuyimira anthu amene atumidwa. Mauti ngelo angelos sorry amanguyimira otumidwa, right? So tikamanena tino angelo asanu ndi awiri zothandiza nawo tino ngakhale kuti utunthu wa mpingo kuliso azitumiki ake a Mulungu. Azitumiki a Mulungu ndi amene atumidwa ndi Mulungu. So ndi amene akutchedwa kuti ngelo asanu ndi awiri, koma santhandiza na angelo aja amauluka aja tinaona kale mu phunziro latha kunena kuti pali aserafi pali akerubi. Awo akatumidwa masanduka angelo, munthuso akatumidwa masanduka yani ngelo, right? So tufuna tivesisi chinthu imechi. Tatowerengeni pamenepo Daniel 12 verse 3 ndi
4 akuti yani. Ndipo aphunzitsi adzawala ngati kunyezimira kwa thambo, ndi iwo otembenuza ambiri atsate chilungamo ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. 4 Koma iwe Danieli, tsekera mawu awa nukomere chizindikiro buku. Mpaka nthawi ya chimaliziro, ambiri adzathamanga chauko ndi chidziwitso chidzachuluka. Papa tikapaona zichita kuonekeratu choonadi chikumveka kunena kuti pamene tikupita kumapeta nthawi aphunzitsi adzawala ngati kunyezimira kwa thambo. Eri aphunzitsi mawa anchichakala marakambata aphunzitsi kumano mchizungu akamba za iwo oyera mtima, the righteous, okay, ndiwo otembenuza ambiri asunge chilungamo ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. So anthu ambiri amene azatemeza anthu kuti abwere ku chiyero, right, atazawala ngati nyenyezi. So tikamana nyenyezi manja mwa Yesu Khristu sitikukamba za angelo. Fana akamba tono nyenyezi ziwezi ndi angelo asanu ndi awiri otumidwa ku mipingo isanu ndi iwiri. So taphunzira nawo kuti no munthu akatumidwa ndi Yesu amasanduka yani ngelo. Aserafi ndi akerubi akatumidwa ndi Mulungu kapena Yesu amasanduka siyani angelo. Ngelo just means messenger, otumidwa. So apapa angelo amene awa ndi inuyo ndi ineyo. Nikonawo kamba za angelo uthenga angelo atatu. So thano zabwera angelo atatu kuzalalika pa Chivumbulutso 14:6-9. Ayi ndi inuyo ndi ineyo. So pamene tikupita mapeta nthawi uthenga ukutani ukuchuluka, nzeru zikutani zichuluka, kufika kuti kuzakhala aphunzitsi ndipo zakhalanso anthu amene asatembeneza anthu kuti asate chiyero kuzera mukumvesesa kwa Danieli ndi Chivumbulutso. Ndimafuna onena apa ona tuno nthawi yayitali zimene sizimachitika. Chimene chimachitika anthu akawerenga Danieli ndi Chivumbulutso amakhala ndi dzimantha. Chifukwa chani? Chimakhala ndi chivumbulutso ya chirombo osati chivumbulutso cha Yesu Khristu yayi chimene Mulungu anampasa iye. Ayi chimakhala chivumbulutso ya chirombo. Kodi zikukhala bwanji ku America akutona ndi kulipapa oyamba ku America tona ni Donald Trump, Elon Musk basi mokhala kuti no kumanga focus pa zinthu zoti no kodi amakosana kuti chimene tikukamba pa ndi chani, right? Ukamatha thwazi dzimantha zokhazokha ndeti wabalika ndeti chimoganiza basi ndeti apapa ngati nthawi ku yatha chani ndipangapo china chake basi. Ayi chachikulu nchonera pamene nzere kuchuluka aphunzitsi zachuluka. Aphunzitsi amene akuzowa chani kutembenuza anthu kuti asere chani chilungamo. Chilungamo mapeza mwandani mwa Yesu Khristu. So focus ya Daniel ndi Chivumbulutso pamene mawu awo akutambasulidwa anthu azakhala kusata chiyero, akumvesesa chiyero, ndipo anthuwa azakhala kuwala ngati nyenyezi. Mwanjira ina azakhala ali mdzanja la ndani la Yesu Khristu. Okay, so sonza ngati pa ifundo ina yese imene ndamisa kuti wina akaphonya nditha kufotokoza pa ali pa ndi funso kapena ndemanga. Jesse umava ijewa? Jesse okay, palibe ndemanga. Yeah, I'm talking to you. Do you understand ijewa now? I was trying to see. Okay. The thing is, it's a little bit familiar to Shona, so there's some words that they can pick up here and there, but you can continue. It's okay. Okay. All right. Okay. All right. So tikupitirize. Tikuona nokunena kuti no nyenyezi nsanu ziwiri zikumira anthu makamaka pamene tikupita close to the end of time. Koma osatiso kumapeta nthawi yokha ayi, kumano nthawi zonse Khristu wakhala ndi anthu ake mudzanja lake amene awagwirisitsa. Tiona ti ndichonchodi kwambira nthawi imene wakhazikitsa mpingo mpaka kumapeta nthawi. So ndati lesson inoyi tiziona mpingo umodzi ndikufotokozanso zoti mpingo ndi chani. Listen, so ni wiki amawa ndi tikamazaona mpingo wachiwiri ndizakhazikikaso kwambiri kufotokoza za mpingo tiziteno mpaka wiki inayo. Okay, wina atiwerengere Marko 3:14. Marko 3:14 wina atiwerengere tizipanga changu chonde tifande tima slides ambiri amene angawerenge machangu. Marko 3:14. Okay, ndipo anayika 12 kuti akhale ndi iye ndi kuti awatume kulalikira. Yeah, so muchizungu angamba tono the disciples. Okay, mukawerenga chizungu angamba tono ma disciples ophunzira. Okay, kapena otumidwa, right? So tikaona mu
mu Greek imene inalembedwa mu New Testament akamba zoti Mathetes ndi nyani lena kapena pupil wophunzira. Okay, so tikaona kuyambirira ophunzira ake a Yesu amatchulidwa kuti no malenala. Okay, ophunzira ake a Yesu amatchulidwa kuti malenala. So tikuyambapo mpingo kuti kukhazikika motani. Okay, malenala. Tiye tioneni pa Machitidwe chapter 1 verse 1 ndi 2 akuti chani. Verse 1. Taonani Teofilo inu mawu aja oyamba ndinakonza za zonse Yesu anayamba kuzichita ndi kuphunzitsa kufikira tsiku lija anatengedwa kunka kumwamba atatha kulamulira mwa Mzimu Woyera atumwi amene adawasankha. Yeah, so mawu kuti tumwi mukaona mu Greek ndi apostoles, so akuyimira delegate kapena oyimirira kapena akuyimira kuti ambassador wauthenga kapena iye amene wapasidwa mphamvu kuti akachite zozizwa. Okay, so tikuona disciple ndi ophunzira, apostle ndi wotumidwa oyimirira kapena ambassador. Zingati mene dziko amalawi ku America amakhala ndi ambassador amalawi tu America so amakhala ndi ambassador wawo kuno, right, amene akuyimirira ufumu wa Mulungu. So tikuona kuti amayimirira chani. Now ndimafuna kunena kuti ophunzira a Yesu Khristu pachiyambi samatchedwa kuti akhristu ayi. Moti akhristu sanayambidwe ndi akhristu enieniwo amene tingatchedwa akhristu. Anthu okhulupirira pachiyambi samatchedwa kuti akhristu yayi. Ndimafuna kuti tiyambe kuwerenga kuti Bible lili chani. Machitidwe chapter 9 verse 2. Kodi ophunzira amene amakhulupirira after Yesu akwera kumwamba atumwi aja atumidwa amba kulalika uthenga anthu akulowa no bukuthenga nomabatizidwa amatchedwa kuti chani. Tawerenga ni Machitidwe chapter 9 verse 2. Verse 2. Anapempha kwa iye akalata akunka nawo ku Damasiko ku masunagoge kuti akapeze ena otsata njirayo, amuna ndi akazi akawatenge kudza nawo omangidwa ku Yerusalemu. Okay, Verse amene ndi Bible tapita ni Yohane chapter 14 verse 6. Amene ndi Bible Yohane 14 verse 6 tangopezani mukapeza munduzi. Now niwafuna kunena chinthu ichi. Tikaona Machitidwe chapter 9 verse 2 akutuza ifoti chani. Atanapempha akalata okunka uchani ku Damasco ku masinagogi. So amapita ku masinagogi. So pa nthawi zinayi zina anthu akutembenuka koma akupitabe kuti ku masinagogi, right? So niwafuna kuti tivesese chinthu ichi. Anthu atembenuka akupembedza koma amapitabe kuti ku masinagogi a Chiyuda. Now niwafuna kunena chinthu ichi. Chiyuda pa nthawi chinayi kuti chagwa, right? Chatha chifukwa chokuti safunika kupereka nsembe, sakufunikanso kutani kupanga china chilichonse chokhudza system ya chilamulo imene inalipo. Koma pa nthawi iyi anthu amatchedwa otsata njirayo. Okay, so anthu okhulupirira amatchedwa otsata njirayo. Yes, chisomo tawerengeni verse maipesi. Yohane 14 verse 6. Yeah. Right? Yes. Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo. Palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Okay, so ndifunso imene lolo mwawerenga verse ne ndifunso. Kodi tikamati anali otsata njira zikutanthauza kuti chani? Mchizungu ngati believers of the way amene angatifotokozere mwachangu ndani tisanapitirire. Okay, Yesu akuti ine ndine njira. Ndiye ngatawa kuti anali otsata njira. Munjira ina anali otsatira Khristu. Yes. Mwanjira ina akamatsatira Khristu, Yesu ni njira yopita kwa ndani? Kwa Atate. Mwanjira ina system ya chidwe yonse yatha. Akamati ndotsatira njirayo ndoti akumutsatira Yesuyo kuti akafika kwa ndani? Kwa Mulungu. Okay? So, pali njira imodzi yokha afika kwa Mulungu. Njira imene ndi Yesu. So ponkhulupirira Yesuyo akutsata njira yofika kwa ndani? Kwa Mulungu. Mwandimvetsa inepe? So pali njira imodzi yokha yokafika kwa Mulungu. Sikuzera mwa denomination. Panopa Chikhristu chinagawikana kuti awa ndi amboni, awa ndapenta, awa ndayamono wakulera. Nde
apenta amanata ifeyo njira ndifeyo chifukwa tili ndi mzimu timankha malilime amene alibe malilime ndikuti ameneyo zovuta kapena ena amata amene alibe mzimu right mzimu uli kuti kumapenta right amboni akuza kuti ife ndife mboni zake za Yehova amene tikuchitira umboni right a seventh day akuza kuti ife ndife ndi mpingo otsalawo ndifeyo right okay akaloleka akuza kuti ife timamangida trace back the original organization ndifeyo okay so aliyense ali ndi njira yake ikufikira kwa Mulungu tikaona ma denominations iwa ena amati ife ndife tokhala timene ndi ziphunzitso zazoonadi right so tikaonano pachiyambi chimene chimasiyanisa anthu okhulupirira ndi amene alinso okhulupirira china ichi amakhulupirira njirayo njirayo ifika kuti kwa Atate njirayo ndiye yani moyo njirayo ndiye yani choonadi reality ya zinthu zonse zimene amachita zija nkhosa kudulidwa right zonse zija choonadi chake ndi Yesu so agwirisisa chimene chocho akafika kwa ndani kwa Atate ndikhulupirira zamveka amene popo so panaibenso njira ina yokafika kwa Atate kuyanjana nawo koma mwa Yesu yekha ndiwo amakhulupirira muchiti chimene chichi nkona macheda okhulupirira chani njirayo sanayi mugulu linalese la Khristu ngati mezi makhala lero ayi tiwerengeni Machitidwe 24 verse 4 wina tiwerenge Machitidwe 22 verse 4 ilipompo pa screen verse 4 ndipo ndinalondalonda njira iyi kufikira imfa ndikumanga ndikupereka kundende amuna ndi akazi yeah so Paulo akuti analondalonda njirayi mwa njira ina Paulo akufotokoza anati pa nthawi imeneyo adamalondalonda anthu osati yani njirayo amalondalonda kuti mpaka atani awamange atani afe amuna ndi yani ndi akazi alright wina kama anayi ndi funso okay ndiye ndipitizeni Machitidwe 24 verse 14 wina tiwerengere verse 14 koma ichi ndivomera kwa inu kuti monga mwa njira yonenedwa mpatuko momwemo nditumikira Mulungu mwa makolo athu ndi kukhulupirira zonse zili monga mwa chilamulo ndi zolembedwa mwa aneneri yeah so Paulo amavesa kunena kuti kukhulupirira njirayi kukhulupirira Yesu zimaoneka ngati kupatuka ku Chiyuda koma kuti yayi kudzera mwa njira iyi ndikupembedza ndani ndikupembedza Mulungu wa makolo athu ndikupembedza Mulungu wa makolo athu kana zaliyani ndikukhulupirira zonse zili monga mwa chilamulo mwa njira ina zonse zimene zinayambira mu system ya chilamulo ndi aneneri zonsezi zimakwaniritsidwa mwa ndani mwa Yesu Khristu so iye akukhulupirira njirayo okay akukhulupirira Yesuyo right mwa njira ina Yesu akukwanitsa zonsezi angakhala Ayuda amanata apo kukhulupirira izizi kutani kupatuka okay so taona tino mene anthu okhulupirira amayamba samatchedwa a Khristu yayi amatchedwa okhulupirira yani njirayo okay Machitidwe chapter 19 verse 9 kenakonso 23 tiwerengereni verse 9 kwa amene ena anaumitsa mtima ndi kusamvera nanenera zoyipa njirayo pamaso pa anthu anawachokera napatutsa akuphunzira ndafotokozera masiku onse msikulu ya Turato verse 23 nthawi yomweyo kunali phokoso lambiri kunena za njirayo so ophunzira amazindikira kuti ngati Yesu ali njira choonadi ni moyo ife tifuna tikhulupirire yani iye so tikamakamba zothenga wabwino tikamba za Yesu Khristu panopa nthawi zambiri tikakumana the first question makhala umapemphera mpingo wanji funso yambiri limafunika likhale kuti ting'ono makhulupirira Yesu Khristu right because chimene ndi chimene chili chofunikira kwambiri kuposa china chilichonse okay so kunayi ndithu kunena zoyipa za njirayo kunayi kunena zoyipa za Yesu right panopa anthu amakhala akunyozerana mipingo right mpingo wakuti kuli afiri kwambiri mpingo wakuti kuli chigololo chambiri right mpingo wakuti osati kama akawa ndalama right so mene nangochera icho mumazindikira kuti ndikamba za mipingo iti mano pa nthawi panali chinthu chimodzi chokha akakumana kuti makhulupirira njirayo right ndeta makhala tino aliyense amene amakhulupirira njira ali mbali imodzi samakhala anthu amagawana ngati panopa mwanjira ina chinachitika chimene chinapangisa zikhale chonje
right? Koma kunali kumala amodzi amene osatera njira anayamba kutchedwa ati akhristu. Machitidwe 11 verse 26 ati yani. Verse 26. Ndipo mmene anampeza Wina mwina angotiwerengeranso. Ndipo mmene anampeza anadza naye ku Antiokeya, ndipo kunali kuti chaka chonse anasonkhana pamodzi mu mpingo naphunzitsa anthu aunyinji, ndipo ophunzira anayamba kutchedwa akhristu ku Antiokeya. Yeah, so zomatchedwa akhristuzi sizinayambe ndi akhristu enieniwo, zinayamba ndi anthu akunja. Anthu akunja taonani makosana akuoneka ati akufanana ndi Yesu, anayamba kuwatcha ndani akhristu. Okay, so akhristu anayamba kutchedwa ati akhristu kuti ku Antiokeya, koma anthu awa anali anthu otchedwa otani, ophunzira, right? Ophunzira anayamba kutchedwa akhristu kuti ku Antiokeya, koma anthu anali mujani, anali mu mpingo. So tikamakamba za mpingo ndimafuna ngosindika ichi, tikamakamba za mpingo panopa zinasokonekera. Ukamanga za mpingo timakamba ndati chibuilding, ari ukamanga mpingo ayi mukamanga malo okomana nako mpingo, right? Two, mpingo unasanduka denomination. Tikamanga za denomination ndeti tikamba za mboni, za mapente chane, those are denominations, right? Lero tikamati mpingo tikamba za imi mayi, tikamakamba za mpingo, right? Tikamakamba za mpingo tikamba za iwo amene ali ophunzira chani za njirayo. Okay, so anthu amene akusata Yesu kuti afike kwa Atate, right? Amenewo ndiye mpingo. Tikamakamba za mpingo tikamba za utunthu umene umatani umadzala, utunthu wa moyo wa Yesu Khristu kudzala mwandani mwa anthu ake. Imene ndiye tikamba za yani za mpingo. Ankhale zili choncho, wina angotisegulira 1 Petro chapter 4. Ndifuna tiwerenge chizungu ngina toyenga chichewa. 1 Petro 4 verse 15 ndi 16. Amene angatisegulira njichewa tatapanga niyoncho. Wina atoyenge njichewa ndi wina atoyenge aso nchizungu. 1 Petro ya? Ilipompo 1 Petro 4 verse 15 ndi 16. Verse 15. Pakuti asamve zowawa wina wa inu ngati wambanda kapena mbala kapena wochita zoyipa kapena odudukira, koma akamva zowawa ngati Mkhristu asachite manyazi, koma alemekeze Mulungu m'dzina ili. Yes, 16. Okay, mawerenge. Wina tatawerenge ni mchizungu auliya. Alipa ni babala chizungu tatawerenge. Okay. Ningo babeza ini ya kuti no. First Peter 4 verse 15 to 16 tatawerenge. 1 Peter 4 verse 15 to 16. Verse 15 to 16. Yeah. Hello. Ndomweyo tangu ingwerenga omweyo ndomweyo basi. Okay, fine. Verse 15. But let none of you suffer as a murderer, or as a thief, or as an evildoer, or as a busybody in other men's matters. Verse 16. Yet if any man suffer as a Christian, let him not be ashamed, but let him glorify God on this behalf. Yeah, so even though kuti zomatchera Khristu zinamba kwa Antiokeya, okhulupirira ija sana zikani, right? Anachilandirabe ngati lebo yawo. Okay? Kupano ndimangofuna nena kuti kukhala okhulupirira wa njirayo ndi mawu okhwima kwambiri kuposa Khristu, because tikamati ndiwe Khristu uzikhala ngati Khristu manje naye tukhala ngati no zimene Yesu anapanga ifenso tawapanga, right? Tizifanana naye, kumayi nkhani sikufanana naye, nkhani ndikukhulupirira iye kuti moyo wake ukhale mwa ife. Moyo wake ukhala mwa ife, zipatso zathu zizionetsera ndani Yesu, tizifanana naye. Okay, so tikamakamba okhulupirira anjira tukamba za iwo amene alidi ndi Yesu Khristu. Kukhulupirira yani njira yofika kuti kwa Atate. So apo ndeti mwaduliratu Trinity ija muonesera tuno
uwu ndi moyo osatha kuti akadziwe mulungu ona yekhayo kudzera mwa Yesu Khristu amene anamtuma njirayo, right? So kuti tikafa yanjani ndi atate wathu kudzera mwa Yesu Khristu. So ichi chinayi chiphunzitso cha mpingo, right? So tawerengeni Machitidwe chapter 2 verse 44 mpaka na 47. Onse akukhulupirira anali pamodzi nakhala nazo zonse zodyerana. 45 ndipo zimene anali nazo ndi chuma chawo anazigulitsa nazigawirana kwa onse monga momwe yense anasowera. 46 ndipo tsiku ndi tsiku anali chikhalire ndi mtima umodzi mkachisi, ndipo ananyema mkati ku nyumba kwawo nalandira chakudya ndi masangalalo ndi mtima wona. 47 nalemekeza Mulungu ndi kukhala nacho chisomo ndi anthu onse, ndipo Ambuye anawawonjezera tsiku ndi tsiku amene akuti apulumutsidwe. Notice sakugamba zoti Mulungu amawonjeza tsiku ndi tsiku kuti anthu akalembere pa buku la mpingo yayi. Anthu amene amawonjezedwa kwa gulu limene amakhala anthu akutani akupulumutsidwa, anthu akusatira njirayo. Ndimafuna kunena kuti gulu la anthu amene anakhulupirira poyambirira sanali illumination. Anthu akajoyina amakhala kuti ndikujoyina gulu kumano inenso ndikujoyina ndani ndi Mulungu wanga. Samapanga zinthu zokuti kodi akaniimbira nyimbo pamaliro anga ndani, kapena kuti apa pandifuna ndikwatire ndiye ndizilimbikira ku denomination kuti abusa azadalise mpingo wanga. So zinthu zimene anthu amene amapemphera zimakhala zodabwisa. One, akufuna kuti kuti pamaliro abusa azayimbe, right? Kapena gulu la chinyamata lizayendese maliro awo, right? Abusa azalalike pa maliro awo. China apa kwati ineyo ndiye kuti basi ndikhala nawo kuti abusa adalisa kwati, kapena kuti anzanga ambiri ndi mpingo uwu ndiye sindingapangiza kuti mwamuwa kuti yayi. So panopa anthu ambiri anthu ena even iso andale munazoona pakatipa kuti even nthawi ya Ramadan kuzati anthu ndi Akhristu kumana akapezeranso kuti kumeneko kunjira mtanda munthu iyenso akalalika apezeranso kuti kumeneko. So why? Chifukwa choti anthu akufuna ndithu aonesere kuna kuti iwo ndi andale akulowa pena paliponse. So anthu ena samakhazi chamonata kuti mu town munomu mpingo umene ndi anthu ambiri a business ndi kuti ndi alowa amenewo kuti azipangana yani business mosavuta. So tionana to sizinayo pachiyambi munthu akhati akulowa mu gulu limeneli amakhati iye wapulumutsidwa walandira chisomo. Ndi mmene zikufunika zikhalira pamene tikumana tonse, aliyense walandira chisomo, aliyense andobalenera ndi Mulungu. Nkhani ndi chimenecho, osati kuti amapanga chi-structure etc. Right? So tikamba verse imene nditi tikhatira mavesi Aroma 8 verse 3 and 4 mene wapezi tawerengani. Ndipo Saulo anapasula mpingo nalowa nyumba nakokamo amuna ndi akazi nawayika ndende. 4 pamenepo ndipo iwo akubalalitsidwa anapitapita nalalikira mawuwo. Yeah, nakamba za Aroma kwa ni Machitidwe 8 verse 24 ni Machitidwe 8. Okay, so apapa muone tikamakamba za mpingo tokamba za yani ati ndipo Saulo anapasula mpingo. Okay, so kuti atapasula mpingo amapasula chani? Nalowa nyumba. So tanzo zanono mpingo wa Mulungu pa nthawi unayenda kwambiri muchani nyumba ndi nyumba, right? Mwanje tena makolo amapezere osatembenuka, right? Ndio ifara atembenuka anaonso atanatembenuka ndetino umeneyo ndi yani mpingo wakwanira, right? So tikamakamba za mpingo ndi banja. Okay, tosefe collective minute pano pa ndife mpingo ngati aliyense mwa ife ali ndi mzimu wa Mulungu. Ngakhale so amene akusatira munakuonera later on pa internet ngati muli ndi mzimu wa Mulungu nonse pamodzi ndife mpingo akandani wa Mulungu. Ngati ni mzimu wa Mulungu tonse ndi mpingo wa Mulungu, right? So tikamamanga za mpingo tokamba mpingo ndiwo amene zazidwa ni mzimu wa Mulungu. Ngati ulibe mzimu wa Mulungu suli part of chani mpingo, right? So mpingo umambira kuti mpingo umambira pakhomo. Mpingo mambira pakhomo. Ndimafuna kuti tingowerenga mwachangu sinaike mu slide umano ndikuona verse inofunika kwambiri. Wina alowenga Efeso chapter 1 tapita mponi Efeso chapter 1 verse 21 mpaka mapeto.
amene awapeza muchichewa. Tipengeza changu chonde ali pani papula chichewa pafupi. Pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi zina lililonse lotchedwa si nyengo ino yapansi pano yokha komanso mwa iyo ikudza. 22 ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake napatsa iye akhale mutu pamutu pa zonse kwa mpingo. 23 amene ali thupi lake mdzadzidwe wa iye amene adzadza zonse mzonse. Verse 22 ndi 23 umachoseratu ganizo lina lililonse ulena kuti thupi la anthu limene lazipanga register kuboma ndilo thupi la Yesu Khristu. Verse 22 achita anena kuti atawayika zinthu zonse pasi pa mapazi ake ndikumpasa iye kuti akhale mutu wachani wa mpingo. Mutu wa mpingo ndi chani? Akuti ndi thupi lake. Okay, ndi thupi lake. Alright, ndi akuti chani? Mazazidwe a iye amene amazaza zonse. So tikamakamba za mpingo tikamba iwo amene akuzazira ndi mzimu wake wa Yesu Khristu. Ngati munthu sanazire ndi mzimu wake wa Mulungu atha kukhala elder, atha kukhala mbusa, atha kukhala china chonse chimene angafune kukhala, koma ameneyo sali mbali imodzi ya thupi lake Yesu Khristu, ndoti sali mbali ya mpingo. Right, so titaonena kuti chani pakali panopa chomwe tingaziwe nchitera kuti tikamakamba za mpingo wa Mulungu ifeyo ngati tonse tili panopa tili ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu. Right, ngati tapereka moyo wake kwathu kwa Yesu Khristu ndili ndi mzimu wake, ndife mbali ya mpingo. Tikapezanso kuliso anthu osiyanasiyana mu ma denominations la Seventh Day Kumboni mwapenta etc koseko. Right, ngati aliso ena amene azipereka kwa Yesu Khristu ngakhale ali mu ma different groups, ngati ali ndi mzimu wa Mulungu aliso pale mpingo andani wa Mulungu. Koma kusokolo kuti ona anthu pazakhala chitika chinayo chimene anthu onse amene ali mpingo wake wa Mulungu azakhala gawo limodzi. Okay, niwafuna tuwerenge Roma chapter 16 verse 3 mpaka na 5. Amene angatiwerengere Roma 16 verse 3 mpaka na 5. Verse 3. Mulankhule Priska ndi Akula, antchito anzanga mkhristu Yesu. Verse 4. Amene anapereka khosi lawo chifukwa cha moyo wanga, amene ndiwayamika si ine ndekha komanso mipingo yonse ya Ambuye ya kwa anthu a mitundu. Verse 5. Ndipo mulankhule mpingo wa Ambuye wa m'nyumba mwawo. Mulankhule Epineto okondedwa wanga, ndiye chipatso chowundukula cha Asiya cha kwa Khristu. So apapa pamene Paulo akusindika chinthu, mafuna nena chinthu ichi unena kuti ati mulankhule mpingo wa Ambuye wa m'nyumba mwawo. Okay, chinthu chimenechi chikhazikika pakati pathu. Tikamakamba za mpingo tikamba za anthu amene ali m'nyumba mwawo. Tisalero tona atumwi atamakumana chani daily nyumba ni nyumba komanso kuti kukachisi. Right, Chikhristu chinachi chitabwera mpingo unayambika pa Pentecost. Right, tikamaka mpingo wa chipangano chatsopano. Right, unayambika pa Pentecost, koma anthu azinthu zambiri zimene zona amazimikisa ndi Chiyudabe. Right, so amakumana nyumba ni nyumba komanso wapitabe kuti kukachisi. Right, so tikamakamba za mpingo ndi kaselo. Tikamakamba za thupi langali tikayinyenya imafika kanthu ndikang'ono kotchedwa selo. Maselo akakhala pamodzi amanga ziwalo zikakhala pamodzi amanga munthu. So tikamakamba za mpingo ndi nyumba mwa munthu. Bambo ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu, amayi ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu, ana ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu, mpingo umene wakwana. Tikamakamba mpingo wa Khristu ndiye umenewo. Ndiye kuti inuyo ngati mene anali Abrahamu kuti Ambuye ananena kuti ndingamise munthu Abrahamu poti azasogoza nyumba yake. So tikamakamba za mpingo tikamba za banja timene mpingo wa Mulungu umakhalira. So izo sanakambe kwa Roma kokha koma even kwa Korinto. Taterengene 1 Corinthians 16 verse 19. Verse 19. Mipingo ya kwa Asiya ilankhula inu. Akulankhulani ndithu inu mwa Ambuye, Akula ndi Priska, pamodzi ndi mpingo wa nyumba yawo. Verengaso Akolose 14 verse 14 ndi Akolose 4:14 ndi 15. Verengaso. Verse 14. Akulankhulani inu Luka sing'anga okondedwa
ndi Dema. Verse 15. Lankhulani abalewo a Laodikaya ndi Mnufa ndi mpingo wa nyumba yawo. So maori nsenga kamene kundidokotala, right? So apa kuti chani? Mpingo wa ku Asia ikulandireni inuyo ali mwa Ambuye pamodzi ndi mpingo wa nyumba mwawo. So anthuwa akamati ndikupita ku mpingo, akamakumana house to house, amakhala natano mpingo akwanira amene popo. Chifukwa chani? Mpingo ndi chani? Ndi mazazidwe a Yesu Khristu, right? Tikamakamba mpingo, Yesu ananena kuti pamene pali awiri pali atatu, inenso ndili pati mpingo ndipo khapokha pamene kupezeka kwa Yesu kuli. Ngati palibepo Yesu Khristu si mpingo amene utitha chipanga register kuboma, komano ndi chakufa basi. Chimene chimabwesa moyo si register kuboma ayi. Chimene chimabwesa moyo ndi kukhala pa mapazi ake a Yesu Khristu, ndi kukhala okhulupirira njirayo. Ngati tingakhulupirira njirayo, ife ndife a thupi lake. So izi ndi zimene anthu amayenda pa chapipo, ndipo ndikukuwuzani nena kuti pamene tikupita mapeto nthawi, anthu a Mulungu ochokera maenedwe osiyanasiyana abwereranso kumasata njirayo. So tikuona nayo kuti anthu amakumana mu ma buildings, tiona kuti nzira yonje, right? Koma amadziwa kunena kuti tikamakamba za mpingo ndi kukamba za nyumba, right? So amato mipingo yakuti yaku Asia, okay? Mipingo yaku Asia, right? Komanso mpingo wakuti wa nyumba mwanga, right? So ichi ndi chinthu tifunika tichizindikire. Now kodi zinali serious motani? Mpingo wa nyumba unali serious motani? Wina toerenge 1 Timoteyo 3 verse 2 mpaka 5. Verse 2. Ndipo kuyenera oyang'anira akhale opanda chilema, mwamuna wa mkazi mmodzi, odzisunga, odziletsa, olongosoka, okonda kuchereza alendo, okhoza kuphunzitsa. Verse 3. Osati oledzera kapena omenyana ndewu, komatu ofatsa, opanda ndewu, osakhumba chuma. Verse 4. Oweruza bwino nyumba yake yekha, wakukhala nawo ana ake omvera iye ndi kulemekeza konse. Verse 5. Koma ngati munthu sadziwa kuweruza nyumba yekha, adzasunga bwanji mpingo wa Mulungu? Tapaona pamenepo, so apa zili very clear ati munthu woyang'anira akamayenda m'madera, Paulo amalembera Timoteyo. So zimene zimachitika ndi yonje, akapita kudera akalalikira anthu atembenuka, mpingo umakhala uli m'manyumbamo. Tinozenepe akamabwera za mpingo wa nyumba mwawo, akamba za the heart kapena mtima wachani wachikhulupiriro, right? So mpingo wa nyumba mwawo mukawerenga chizungu amakati the church in your house, right? Komana akamapanga rifatu dera amakati mipingo yaku Asia, mipingo yakuti, it was always plural, okay? So anthu akakumana pamodzi pamafunika pakhalenso order. Now kunyumbako amene amakhala mtsogoleri amakhala mamuna, right? That's just imene zimakhalira. Headship, tikaona headship imakhala ndi bambo amene akusogoza zonse. Tionanso tono manyumba amene azibambo panalibe pamakhala azimayi amene amachani amasogoza zonse. So tikaona bwino tono akuti posankha elder, right? Elder akuyimira ndani? Yesu Khristu, right? Mpingo kuyimira yani? Mkazi. So panali that male headship, okay? So akuti elder akhale munthu wamkazi yani? Mmodzi, okay? Elder akhale munthu wamkazi mmodzi. China akhale kuti iye ana ake amamumvera iye. Koma chachikulu nchonena kuti munthu azitha kuweruza nyumba yake. Chifukwa ngati sangathe kupanga lidi mpingo wa nyumba mwake, sizingathe kuti apange lidi anthu pamene akumana pamodzi, gulu la anthu okhulupirira atani lakumana. Ndimangofuna kunena kuti zimene munthu amapanga mu nyumba mwake zikukhudza kwambiri zimene munthu angapange kuti kugulu la anthu. So elder amene akusunga bwino nyumba yake ndithu atha kusunganso bwinonso yani anthu akandani a Mulungu. So iyi ndi criteria imene amagwiritsa ntchito posankha majani ma elders. Tingopanga emphasize kuti mpingo umayambira yani mu nyumba ya munthu, right? Iyi ndi kumene kumayambira zonse. So analembanso kwa Philemon 1 verse 1 ndi 2 ali yani
Verse Verse 1. 1. Tena ilengani. Verse 1. Paulo wandende wa Khristu Yesu ndi Timoteo m'baleyo kwa Filemoni wokondedwayo ndi wantchito mnzathu. Verse 2. Ndi kwa Apiya mlongoyo ndi Akipo msilikali mnzathu ndi kwa mpingo uli m'nyumba yako. Mabwana amenepe so popereka moni kwa munthu apereka moni kwa anthu osiyanasiyana. So ndidapereka moni amaster ni mpingo wa nyumba mwanu asaimosi kuti ndosakwatira tiyapanga yonjo, right? So tionana kuti no topereka moni kwa asaimosi kalata ikuyenda amenepo. Toperekanso moni kwa I work for the master ni mpingo wachani wa nyumba mwawo. Tikuona mmene zikhalire. So malo moti atchule akazi awo ana awo etc amangokhaliratu no mpingo wachani wa nyumba mwawo. So tionana kuti no nkhani yayikulu ndinena kuti tikamakambaza mpingo tukambaza banja. So mpingo kambira kumeneko. So kumapita nthawi ndimafuna kunena kuti sitizakhalanso ndi chance. I think nthawi ya matenda achifuwa anavuta 2019 2020, right? Machurch amasekera, right? Zinafika amene ku America anthu samakumanaso. Koma anthu amene anali ndi mpingo mwa nyumba mwawo sanasiye kukumana. Chikhulupiriro sichinafe yayi. Anthu ena ine ndi mkazi wanga nditipemphera bwanji. Tinazulana kwambiri. Ndeti anthu ndeti muli ndi vuto kaya. Right? Nkhani yayikulu ndinena kuti iniyo ngati simapemphera nthawi zonse zikuvutani kuti mukhale mupemphera mu nthawi yani ya chisauso. Chifukwa tino munthawi ya chisauso chimene chikudza chimene chikukula kwambiri mapita nthawi ni mpingo wa nyumba. Chifukwa tino izafika nthawi tino zimachechi zonsezi zizasekedwa ndipo zizauzidwa kunena kuti ngati simuvomera ichichi ndeti simusegula. Unaona? So ineyo naona kale nthawi ya COVID kuti churches nthawi ya COVID churches ambiri even mipingo ya Chisilamu mosque mizikiti kaya matempo amahindu etc osewa amapangidwa register ndi kuboma, right? So moyo wawo umatengera kuboma atakhala tino akususana ni boma chimene chingachili nchani moyo wawo udulidwa mwanjira ena apangidwa law. Chifukwa tino ma organizations amenewo amakhala ndi malo amagula malo ndi makhala malo ampingo malo akayanzikira etc. China malo amene amakhalanso ndi anthu oti akwalipira kama shehe azibusa mayoda maprofeti yani zonsezi zimayendera kuti anthu aregistered kuti kuboma otherwise makhala iliko kumanga lani mpingo wako umene ungapangire, right? So zimenezi zimayenda chonchi. Now imagine in a scenario nthawi ya corona ija akatalese azivala maski konse kamwe ndizikhupeza anje alese mesara avala yani mask akanena social distancing konse akanati wanawa alese kosa makhala yani wanawa. Chifukwa chani moyo wawo amatenga kuti kuboma. So nthawi ya lemba la chirombo akazakhazikisa, right? Mpingo umene uzakhale kuti ukususana ndi lemba la chirombo umeneyo moyo wako zadulira pati building yazadani azayitenga ndeti structure sathira pati pompo. Mipingo imene izakhale yagwirizana nacho chinthuchi anthu ake a Mulungu amene akumvesesa za nthawi ni nyengozo azana iyi structure yarani chagwa azatulukamo. So either way pazakhala magulu anthu awiri, anthu amene asusana ndi lemba la chirombo kapena mipingo imene adani yagwirizana nacho. So mipingo imene izagwirizana nacho ndiyo khala imene izayima andi dikhupi ati ni mipingo yonse izagwirizana nacho chinthuchi. Chifukwa nthawi ya COVID mipingo yonse inadani inagonjerapo under one pretext of another. Mona ndi chinthu chikona kuti no chinthu ichi chosokoneza komando kumabe tipanga bwanji. Okay? Ndikugwirizana nacho be ndikumakakamiza anthu onse kuti atengeso mankhwala, right? Monga kamene pangapo. So chimene chimandira boma ndi meneso mpingo madani umanena zimenezi kuti process for yani mapita nthawi under one pretext or another under boza limodzi ndi lina ma denominations azapangisa chigulu chambiri chilandire chani lemba la chirombo koma anthu ake a Mulungu azayima pamodzi. And ndimaonena kuti ma denominations amene azasusane nacho chilemba cha chirombocho nawo azathaso pati pompo. So ikufika nthawi yoti no anthu onse a Mulungu azakhala limodzi. Ma denominations amene azakhala kususana nacho azakhala athaso. So pazakhala magulu awiri
akhristu amene ali mipingo mnyumba mwawo ndi ma denominations. Pazakhala magulu awiri a anthu, mpingo wa nyumba mwako kapena denomination basi, pazakhala magulu atatu yayi. Ndane kamba kunena kuti ma denominations amene azakhala kususana ndi chinthu chazathera pompo nawonso ndo tazagwira mugulu la mpingo wa nyumba mwawo. Ma denominations amene azagwizana nayo pazakhala anthu ena mmodzi kuti azatulukanso, zakhalanso mpingo wa nyumba mwawo. So pazakhala magulu a anthu awiri, okhulupirira njirawo ndi amene asankha kusata kuti apitirize kukonda za dziko lino, amene azasunga kuti ni babulo, imene gawo lina lizakhala kuti no ndi mpingo wa nyumba mwawo. Alright, tedenti amene kuonano za emphasis apapa ndeti tandero neni pa chimbuzo 2 verse 1 kuti nyani amene ngati werengere chimbuzo 2 verse 1 terengereni amene Verse 1. yeah tiye. Kwa mngelo wa mpingo wa ku Efeso lemba, izi azinena iye amene agwira nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'dzanja lake lamanja, iye amene ayenda pakati pa zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Yeah, so tikuona kuti no Yohana akuzidwala alembe kwa mpingo wakuti wa Ephesus, right? So akunena izi, so Yesu Khristu akamamuuza Yohana alembe kalata kwa mpingo amazitchula iye ngati iye amene angapereke chosowa chimene chipezeka pa mpingo. So iye akuzionesa yekha kuti no namene akuyenda pakati pa nyali zisanu ziwiri zagolide okhala nyenyezi yani manja make. So uthenga kupita kwa yani kwa azisogoleri ampingo mene. So tikaona bwinobwino pa mapupa, tikaona bwinobwino tiona nawo kuti no tokana pa mapupa, right? Panali Pergamo kuntundako ndo kasesereka kumusi pamwera pajani pa Smyrna ndo mabwera ku Ephesus, right? Ukazungulira ufika pa Laodicea kupita ku Sardis, Philadelphia uzathirapo pa Thyatira. So ulendo umayenda mozungulira choncho, right? So tikaona pa Ephesus apa inali pafupi ndi yani ndi nyanja mwanji naina unali ngati amati poeted. Yeah, so mipingo isanu ndi iwiri inalipo choncho physically, okay? So tikaona chimene chichi ndithu ndi chosalira cha library osati ya masewera imene inayi kuti ku Ephesus inali yokwanira kusunga mabuku 20,000, inali ya osati ya masewera yayi, right? And nthawi imeneyo kuti ulembe buku inali zodula, imachita kupangira pa papyrus. Papyrus inali paper imene amapanga ku Egypt. So munthu wamba sumatha ngozuka kuti abasi ndi papyrus ayi. So inali mzinda olemera osati masewera. Tikaona pa dzanja lamanja langalo tiona munthu ali ndi coin, okay? So iyo ndi coin kapena ndalama imene anakumba ndithu maarchaeologist akukumba pa mzindawo, umene unali ndi mawu otchera kuti no woyamba ndi wamkulu, right? Unali ngati mzinda wakulu kuti ku Asia. So anatchula kuti woyamba ndo yani wamkulu. So Ephesus ndi mawu othandaza kuti no wofunidwayo, okay? So unali ndithu kumala amene monga taonera kuti unali pafupi ndi mtsinje, unali pafupi ndi mtsinje wa Kaista, okay? Umene umayang'ana ndi Aegean Sea, right? So unali ozika kwambiri chifukwa cha port njija ndi yani kuti ma harbors pomwe pamakhala kwambiri zombo za m'madzi, right? So unali amatiya Gombe. okay, anyway still mawu amene amagombe. So unali magombe osati amasewera kumeneko, right? So umakhala ngati kuti ulowe mu Roma umafunika ufike pa gombe la kuti la kwa Efeso, right? So panopa of course kwambiri kunaonongeka koma nthawi imene Yohana malemba nayi ndithu mzinda osati amasewera, okay? Iyo ndi chithunzi chopanga so reconstruct mene Efeso analili chifukwa kunali ndithu chitempo cha Diana amene anali mulungu akumenekoko, right? So ndithu kunali osati kwa masewera, kunali kwa mtengo wake wapatali mzinda umenewo, right? So tikaona utumiki wa Paulo Apolosi ngati tumukumbuka Apolosi komanso Timoteyo ndithu zibamba amene utumiki wawo anawuchita osati amasewera ku Efeso umene kuko, right? So utumiki wawo analo kwambiri ku Efeso ndi utumikira ndi kumene amakhulupirira so natuno paja Yohane atazida ndi Yesu asunge mayi yake
mayaka Yesu anakulira umene kuku mpaka imfa yawo, right? So uthenga unayambira ndithu kulowa kumene kuku ndikuyamba kukula ndikulowa ndithu konse, so zongonesa amene uthenga unayendera right? So tikamona makalata amene analembedwa, okay, makalata 7 akuyamba za utunthu wa uthenga wonse ku mpingo wa Mulungu, right? So makalata awa ndi amene amakamba ngati foundation ya buku la chani ya chivumbulutso. So tinaona tuno mipingo indithu inalipo mu first century, right? Time imene Yohana analemba kalata inalipo mipingo iyi, right? Komano zikungonesanso utunthu wa mpingo wa Mulungu mpaka mapeta chani anthawi. So taona kuti Yesu Khristu amazonesa yekha kwa mpingo ina lonse toyenda amene ali ndi chani, ali ndi Yesu amazonesa mpingo lonse ndi amene ali ndi chosowa chokwanirisa chimene mpingo ukusowa. So makalata amalembedwa kwa angelo kapena kuti azitsogoleri amene chani amipingo. Fatino tiona za azitsogoleri amene ali pa mpingo amene nthawi zambiri amakhala largely responsible uzimu wa anthu pamalopo, right? Fati ngati munthu akuphunzitsa zaboza nditi anthu asere yani zaboza nkuona kuti no makalata kwa ngelo wa mpingo wakuti kapena kalata ipita kwa mtumiki wa mpingo wakuti. So makalata amene amapita kwa azitsogoleri amene anali ndithu mphatso za uzimu zosiyanasiyana. So taona kale mapo aja. So kalata yambirira amene analemba inalembedwa ku mpingo wakuti oku Ephesus, right? So makalata analembedwa ndithu mu order imene mipingo imatani imaonekera, right? So nimafuna nana chonchi kuna tuno tikaona Ephesus, kena kutona Smyrna, kena kutona Pergamos, tizaona Thyatira, Sardis, Philadelphia, kena ko Laodicea. So nimafuna nana chonchi anthu ena amakhulupirira makalata akalembedwa nditi mpingo winawo ndito apita watha basi, right? Koma taona nawo kuti no tikamaona makalata mipingo isanu ndi iwiri ikuyimira zinthu zingapo, sikungoyimira kuna tuno uni mpingo wakuti. Tikamati let's say Thyatira sizoti nditi ni mpingo wakuti, right? Ukamina tikamati Laodicea nditi ni mpingo wakuti. Ayi, taona nawo tuno kumapita nthawi pali ndithu mipingo itatu, almost 4 sati itatu imene mangaseko. Taona tuno pali Thyatira, Sardis, Philadelphia ndi Laodicea imene ikuyima parallel to each other mpaka Yesu atabwere. Taona tuno Yesu polemba makalata muza Yohana talemba makalata mipingo isanu ndi iwiri, mipingo imene anayuza tino mukhalapo mpaka ine tabwera, right? So mipingo ikuyimira ma state osiyanasiyana anthu, right? Sikungoyimira tino pamene mpingo ubwera ndithu wapita. Ayi, folo yakumapeta ikukhala mpaka Yesu kuti akuzayipeza. So ikuonesera makhalidwe osiyanasiyana a Chikhristu mu magawo amene wawa, okay? So izi zitiziona ndithu. So wina atiwerengere Chimbuzi chapter 2 verse 2 mpaka na 3. Chimbuzi 2 verse 2 mpaka na 3. Mungambira verse 2. Verse 2. Ndidziwa ntchito zako ndi chilemetso chako ndi chipiriro chako, ndi kuti sukhoza kulola oyipa, ndipo nayesa iwo amene adzitcha okha atumwi osakhala atumwi nuwapeza onama. Verse 3. Ndipo uli nacho chipiriro, ndipo walola chifukwa cha dzina langa wosalema, koma ndili nako kanthu kotsutsana ndi iwe, kuti unataya chikondi chako choyamba. Yeah, so mpingo wa Ephesus ukuyimira akhristu amene analipo kuyambira nthawi imene Yesu anasiya atumwi, ndipo kuyambira nthawi atumwi ndi anthu amene anali osalira yani atumwi, okay? So mu nthawi yawo sizimatheka kuti pabwere munthu achibwana ena ake abwere kumaphunzitsa zinthu zaboza, amamutulukiratu. So Ephesus inali gulu la anthu amene anali osatadi yani njirayo, okay? Anali anthu oti anali oyima njira pa chikhulupiriro. Chifukwa tino 1 munali atumwi, mtumwi omalizira amene anali Yohane atamwalira. Yohane analembanso makalata kwaja mipingo isanu ndi iwiri. So anthu amasatira zophunzira za atumwi. Yohane atamwalira ophunzira atumwi aja, right, awawa anakhalanso anthu oyima njira pa choonadi. So Ephesus ndi kaperiod kamene kaka, right? Komano akuti chani? Akuti sanaleme chifukwa anthu amene amaphedwa osati masewera. Tisayiro tuno atumwi onse kukwatira kwa Yohane anatani anaphedwa, okay? So tenti amene kuona mu chinthu imenechi. So tona tuno mpingo amene unalandira uthenga wabwino chifukwa tuno akuti anali ogwira ntchito yofalitsa yani
uthenga tisayira tino Paulo ndi amene anati ife talalika uthenga kwa ina aliyense pansi pachani pathambo. So anali anthu otino chiphunzitso anatani anachigwirisisa. So panaibe zinayi zovuta kuti no mimbulu ilowe pakati pachani pa nkhosa. Okay, komano anauzidwa chenjezo natino mwasiya chikondi chanu chotani choyamba. Okay, zimene zinachitika nchani ife tino amagwira ntchito kwambiri amalalika utani yet anafika pachapo tino ntchitoyo inayamba kumuphimbanso Yesu chifukwa tino amalalika kwambiri amakosanawa. Izi zikuchitika after atumwi apita kumapita nthawi akapiriodi ameka anthu aja anafika pachapo tino apanga lose sight of Jesus. Kugwira ntchito ndikufika pachapo ntchitoyo ikuposanso iye amene anatani anakutumani. So ichichi chimene akuauza choti mukumbukire ntchito zanu zotani zoyamba. Ati koma ndili nacho kanthu kosusa iwe kuti unataya chikondi chako chotani choyamba. So ati akutaya chikondi chake choyamba tonza tino ntchito zoyenda akuzipanga koma ataya chikondi chake choyamba. Mwanjira ina akumbukire chikondi cha Yesu Khristu chimene chinali mwayo pachiyambi kuti ichi chimene chinapangisa azikira chani ntchitoyo. So akuzati akumbukire ntchito yawo chikondi chawo choyamba, right? So anali ndithu akhristu amene anakhala mu zaka zimene zikuyambira 30 mpaka na 100 AD, right? Mu nthawi imene ndimene timatha kuyikamba kuti ndi nthawi yachani ya Ephesus. Okay, so ngakhale amachita ndithu ntchito yabwino ya Mulungu anaphimbika ndi ntchitoyo kuti asamuonenso ndani Mulungu. So inali nthawi yabwino kwambiri imene inali ya 31 AD mpaka 100 AD, right? Imene timayitseka ndi imfa ya mtumwi womalizira amene ali Yohane. So mu zaka 70 zimene zizi, right, uthenga unayaka ndi kubuka kwa Pentecost. Moto wa uthenga unayaka osati masewera, right? Ndi pamene Paulo so angakhale Paulo analembanso kalata kwa Efeso. Mukamawerenga kalata ya Efeso ndi kalata imene anapita kwa mpingo wa ku Ephesus, right? So inali nthawi yapadera imene atumwi enieniwo anagwirisisa mpingo kuti usalowe mu chonyasa, right? Kuti ngakhale kunali anthu ena achibwana ngati achina Ananiasi ndi Safira sizinathekebe kuti aononge mpingo, right? So choyipa sichimatha kukhala pamaso pa ndani pa Mulungu amene unakuta chani mpingo chifukwa anthu amayenda ndi ndani ndi Mulungu, right? Taterengeni James chapter 2 verse 5. James 2 verse 5 taterengereni. Potero kumbukira kumene wagwera nulape nuchite ntchito zoyamba. Koma ngati sutero ndidzadza kwa iwe ndipo ndidzatulutsa choyikapo nyali chako kuchichotsa pamalo pache ngati sulapa. Ichi nchinthu chofunika wambuchimvesesa. Potero ati kukumbukira kumene wagwerako agwera kuti agwera kuonena kuti no ntchito imene akuigwira ya Mulungu ndiyo pambana kwambiri. So angogwira ntchitoyo komano maonekedwe a Yesu awatani awayitana, right? So akhristu amene anayamba kusatira atumwiwa nawonso anagwiranso ntchito yayikuluso chimodzimodzi ngene agwira yani atumwi kufikira nthawi imene Yohane akulemba kalatayi. So Yohane anali mmodzi womalizira, right? So Yohane akualembera akhristu akuti makosana mukumbukire ntchito zanu zoyamba. Kodi kuyambirapo mumagwira ntchito motani? Yeah, zili ngati munthu amene alokwatira, right? Kuyambira akamapereka mwina mzibambo ameneyi nditi apita kukagwira ntchito akamaliza agula kukampunga kupereka pa nyumba, right? Akupereka mpungawo chifukwa tino akukonda kazi wake. Koma kwina zimakhala zotano angopanga chifukwa ni mambo amakhomapo ndamuzati yayi takumbukira ntchito zanu zoyamba. Kodi mmapanga chifukwa chani ntchito imeneyi? Mmapanga chifukwa makonda Mulungu mamuzi wa Mulungu ngati bwenzi lanu. So akuti mukumbuke ntchito zanu zoyamba. What was behind ntchito zoyamba? Chimene yamboyo pamene ndi chikondi ubale pakati ndi Mulungu. Mukumbuke chimene chocho. So ichi iveninso kwa anthu amene tikutumikira, right? Ndi chenjezonso. Kodi ndifeyani timabwera pa platform zapanganawo ma studies ndikufika tino tinazolowera kapena kuti ndi chani kapena timapanga present ifa chani chifukwa tino anthu akuzowa tino tikupanga present ndi basi tisasiye ngakhale zinthu sizili bwino. Ayi tizikumbukira ntchito zathu zoyamba. Kodi tinayamba chifukwa chani? Tikapanga chimene chocho ndikuti tikhala m'manja mwake. Koma ngati silipanga zinthu zati chani ati nyali itali ichosera zothandiza zoti chani munthu amene akugwira ntchito ya Mulungu koma alibe mzimu wa Mulungu nyale yake madani mapyosera manjenana
salese kugawa limodzi la mpingo wakandani wa mulungu, right? So icho ndi chenjezo chimene amachenjeza anthu atawo wakosana mukugwera kumbali ina mukutulukamo mu mpingo wa nyumba mwanu mukuchokamo mmenemo mukukhala uno chi system chongolalika, right? So anthuwa anafika paja ponena kuti no chikondi chawo chinazilala, right? Amangogwira ntchitoyo kuti awuzidale mulalike uthenga mukabatize anthu koma no chikondi panalibepo. So panali ndithu chiopsezo kuti no mpingo wambirira udakatha kutayika pamaso pa mulungu kungokhazikika pa ntchito ya utumiki. So ichi ndi chimene chimachitika. So ndikumbukira nthawi imene tikuyamba kumene one true God, right? Tinali ndithu ndi chikondi zamasewera kuti apa pa anthu aziwe one true God basi, right? As more and more people as one true God. Kenako tipezere one true God ija kupita kwina ibena ku Rushes by faith. More and more people akhala kuituluka. Why? Makhazi jazonera no ntchito imene iyapasida kwa anthu imamba nokhano yofunikira kwambiri kuposa chani kuposa even mulungu, right? So tikafika paja ponena kuti no ntchito imene tikugwira ifeyo, right, ndi yayikulu kuposa so mulungu, ndeti timamba kuntuluka so mulungu timaona kuti apapa sizikuyenda. So chimene chikufunira tikhale pa center pa china chilichonse ndi chinthu chimodzi, tikhale tikumuziwa mulungu, tikhale nyenyezi m'manja mwake mwa Yesu Khristu. Tisafike pa kuti no inde uthenga ukulowa anthu akulandira, right? Kenako ndifika paja kuti no kungokhazika kuti no tifalitse uthenga kumano mulungu kumusiya pambali, right? Zikamba kukhala nthu ndi zimakhala tuno zamba kukhala zoopsa. So inde takati no ntchito timayigwira ndi mtima wathu wonse mwamalola ntchito ija tikugwira monyenya chifukwa chani mulungu chasitutani sitikumona. So tikumbuke ntchito zathu poyamba kuti ngati tikunyenya panopa ndiye kuti no pali vuto. So nkhani yayikulu kuthesa zonsezi ndikukumbukira experience yathu yambirira, chikondi chimene chinali kuyambirira. Chikondi chikabwerera ndiye kuti sipakhalanso nkhawa, right? So yes, anadandaula pakutayika pa chikondi chimene chichi, right? So dandaula sikuli nkhawa si kukhuzika kuti no vuto labwera ifani sili pa Yesu koma pa ndani pa ife. So akuti tikumbuke ntchito zathu zoyambirira zimene zinazida ndi chikondi cha Atate ndi Khristu wathu. So chikondi chambira chikabwera ndiye tino mulungu sautani wabwera. Zimene zipangisana kuti no ntchito zathu zonse zimene tikugwira tizigwire chifukwa tino mulungu ali pakati pa ndani pakati pathu. Zimene zitamekisa ntchito zathu zikhale zopambana kwambiri chifukwa chani Yesu Khristu ali pakati pathu. So nkhani yako ndiyo tino mpingo kapena gulu la anthu likasiya kulabadira za Khristu kukhala naye serious kumanongo khazika kuti no kuti gulu lokhulupirira lili pati kodi titumizako nthani wikini mwa ngokhazika amene popo, right? Njoti nyaliyo icho sida malo ake, right? So zifika pajapo kuti anthu atalikira kwambiri kuti no nyali yawo imatani imazima. Chimusi chapter 2 verse 6 ndi 7 timalizise pamene tolengereni. Verse 6. Ichi uli nacho kuti udana nazo ntchito za Anikolai zimene inenso ndidana nazo. Verse 7. Iye wokhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Kwa iye amene alakika ndidzampatsa kudya za kumtengo wa moyo umene uli mparadaizo wa Mulungu. So ngakhale uthenga wopita kwa Aefeso upita so kwa Atos auti anthu amadana ndi ntchito za Anikolai. Anikolai anali anthu ajamanata utachita chigololo tapanga china chiyonse pate thupi lili ndi la uchimo. Uzimu uli mkati mwa iwe basi. So amakhulupirira kuti ntchito zako zibe ntchito bola iweyo wakhulupirira basi, right? So inayi ngati chikhulupiriro chopanda ntchito, right? Zija zimene James imene mati Yakobo amasusana nazo. So anthu amasusana ndi ntchito za Nikolai, right? So tikaona bwino mwina akunena kuti iye amene wokhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena. Mwanjirena tikamuona amene akuyankhula kwa mpingo ndi Yesu Khristu. So apapa Yesu akuyankhula kwa mpingo wake monga ngati iye amene ali Mzimu, right? So Khristu anazozedwa pa Pentecost akuyankhula ndi mpingo akozera mwa Mzimu Woyera. Amene akuyankhula ndi Yesu ati koma tive zimene Mzimu anena. Tive zimene Yesu akunena kukozera mwa chani? Mwa Mzimu,
Alright, so iye ndi chiphunzitso china chimene timachimvesesa. So ma-Nicolaitans amaphunzitsa zimene zikuona kuti no chifukwa chisomo chinense chibe ntchito basi, right? So akuti bora iweyo ukupanga mene ungachitire, right? So anasusana nazo ziphunzitso za ma-Nicolaitans anthuwa, right? So tikukamba za mtengo wa moyo, anthu amene anali ndithu mu mpingo umenewu pachiyambipo tizakhala nawo limodzi. Tikamakamba za mtengo wa moyo akukamba za lonjezo la moyo wosatha, kunena kuti no ifeyo tikakhala mwa Khristu Yesu timakhala ndi moyo wosatha, right? Komano tikafa tikazaukitsidwa tizakhala ndi moyo wachani wamuyaya, right? Mtengo wa moyo ukuyimira chimene chicho. So anthu awa pamodzi ndi ineyo tizakomananso mu ufumu wa Mulungu mu nthawi imeneyo. Phunziro lathu tilekezerepo mpa. Thokoze Mulungu kuti analola kuti tipange present mawu amenewa. Maperake ndifuna kuti tiseke maso kuti tipemphere mwapaderadera ndikuyikiza wina ndi nzake. Tiseke maso tipemphere. Ambuye ife athokoze mwapadera, ife achisomo chimene munatipasa, tikuthokoza kuti munalola kuti uthenga uperekedwe ndipo anthu anamve ndi kusisimuka. Mutidalitse ife ndi kuti kwezanso pamwamba amene ife sitingafikeyo. Mu dzina la Yesu Khristu tipemphera, amen. Amen, amen. Yeah, sindu zanga